Fi lan am un o'r ceie top nawr. A mae ffens fan hyn yn dechrau cwmpo yn bach. Mae'n tir ni yn tir tywod. So mae fe'n pwdri'r pest yn eitha gloi. Mae eisiau glael wneud lot o'r ffiniau. A sa'n ma, droed rhyw pest caled fel pest eri neu hyd yn oed pest byw fel trwsio neu falle rhyw dreinen. Rhywbeth sydd yn grwyfo. Felly rhywbeth fel yna yn neud yn da, felly neud clyfiau mas o fe'n well. Dwi moyn neud rhoi postyn lan man hyn rhywle. Bach yn bell bant. Dwi'n credu rhoi ei biti myna, siwad. Tynnu ffens yn ôl yn bach myna. A jyst mynd i agor twll man hyn. Fe bach yn hopeless os be fi'n treial a... os be fi'n treial a bwrw postyn mewn i'r tir yn syth. A os gallai fe bwrw cerrig neu beth bynnag am eich cledach i bwrw. Hwnnw'n gwmpost reit lawr. Mae'n gyn i ffam efal. So fi'n credu... Fi'n credu bydd y postyn yn mynd lawr digon yma. So, wedai. Yn digon da. Bwrw postyn mewn beth i mynd adral. Reit. Nawr bod fi di gweithio twll cyn dechrau, o'n eitha roed i bwrw mewn. Y blawn yn robo gordd o'n eitha drwm. Na, dyla rhywbeth eitha drwm dysben eich pen chi bach yn galed. Dyma. Penni'n hollti'n barod. God yn oed i fe. Reit. Tra bod rwy'n sgwar o'r trictol. Lan y postyn di twm o bach. Nes ddim rili eisiau nhw. Beth yw eisiau wneud yw cordio'n drost. Postyn. Fel na. A dalu ffer ffens lan y bach. Bopeth yna wedi ni. Postyn newi yn o'r ffens. Hwn yn math o beth temporary fix. Ond sa'n meddwl esbonio bach os wyt ti gael bwrw pest. Maen nhw'n gweithio sleeves bod chi'n lle codi lan y lawr ond yn wedi os bod chi'n defnyddio gorf. Fi'n meddwl dylech chi treial a bod yn achelach na'r postyn os allech chi. Sa'n credu bod eisiau staple mynd hyn. Gallai fi wneud amdano'r barben, ond eto mae pest i torri'n dyla hwnna lan digon da.
A just dala'r ffens am mas yw hwn yn neud. Neith hwnna'r tro gyda gwbeth. Diolch am gwylio de. Wela i chi to.